Anthu ena akana kuyikirapo umboni pa mlandu ofuna kuti mneneri Shepherd Bushiri ndi mkazi wake Mary akayankhe milandu m'dziko la South Africa. Boma la South Africa limafuna kuti anthu anayiwa akhale mboni zake pa mlandu wa Bushiri ndi akazi awo, koma zinadziwika kuti anthuwa akana kutengapo mbali pamene makamaka mlanduwu utafika ku bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe lachitatu sabata ino. Awapona Kita ndi amene akuyimira Bushiri pa mlanduwu ndipo akufotokoza. Nga mnambera mucha pali pembo kuti abwerere ku South Africa chifukwa choti anagwiridwa azimayi okwana 8. Ndero tinaonesa kuti umboni umenewo palibe chifukwa mwazimayi amene akuti anapanga pa complaints yo paliso ma statement osenza kuti anakachosa ma statement awo kuti sanagwiridwe, anaumirizidwa ndi apolisi kuti alembe ma statement amenewo. Ndeti maifusa umboni kuti ndi mmene pali umboni wa ma statements kodi ndi mlandu mukhoza kupanga extradite okhakana kuti ngati pali zimene zizi ndikuti palibe chifukwa choti tapanga extradite fokuzana ndi mlandu wogwirira azimayi. Na chifukwa ngati ma withdraw statement amene anachitika mchaka cha 2018 Prophet anabwera ku Malawi mu 2020. Okay, leso nganene kuti ndi amene anaumiriza azimayi otapanga anapanga withdraw kalekale even kani imene apolisi sanayitane data on service dindo za polisi ku South Africa kuti ma statement anakaperekera ku polisi mu 2018 kusenza kuti zimene akunena kuti anagulidwa kuti apange withdraw sizoona zinthu zinsakalekale. Malamulo amanena kuti pamlandu uliwonse amene mafuna apange extradite pena kukhala warrant of arrest. Ndiye tinamfunsa witness kuti apange ma warrant of arrest amene alipo angoonesa atatu. Pamene mu extradition docket mwawo muli ma complainants 8. Ndisi tuzo kuti kodi warrant of arrest imene ndi yawo tiyo kuzo cheka kuti ndi warrant of arrest amene apanga withdraw ngono wawo kuti sanagwiridwe ndi Prophet. Ndipo izi ndi zina zimene amene akuyimira boma pa mlandu adziko ndi anthu malonda anauza Tolankhani. Chonchobe kuti aloya anzathu apona Kita ndi mlandu wina ku bwalo lalikulu izo nzololedwa palibe vuto, komabe tikulabe kuti mama wawo athabe mtunda ndipo nizotheka kuti masiku amene anapereka abwalo kuti nkhani imvedwe titha kufika titubomaliza kumvera umboni wa DPP wa chigawo cha Gauteng Sibongile Mzinyati. Pakadali pano oweruza milandu Amadalitso Chimwaza wayamba wayimitsa kaye mlandu mpaka nammawa.